Yun ang sakripisyo guys sa mga mamistahay guys. Dapat magsakripisyo yung ka ba para makakaon. Oy, mabulasot ka di ha. Ay sus. Basta kaon, timingon. Nara oh. Saon man ni ron guys. My guys. Nagigutom naman na guys. Pasangil naman na. Hello my guys. Gakaang na oh. My guys. Bantay ha. Yes guys. Nakabati na mig. Nakabati na mig kantahay guys. Nge. Mo ni basta mamistahay guys oh. Balag suok. Amo gyud nang sungon. Oh? Oh? Nagunag yung nagbitre oh. Nagunag bitre guys.